sibh na chaindeanna YouTube agus fáidir roimh isteach go dtí mo chiad físeáin de Dead Rising 3 sa legan PC agus sin ciad rud hastíon am dhéanamh ná mo chlá a athrú mar fiochann sé ar nós go bhfuilm ón man ísina leis an slíochán gléasta fé láthair mar sin hastíonm dul suir is sa I deo áitigint chun go mé ábalta mo chlá iarraidh a athrú. Cé go madam an chlá iarraidh tharbham nílam ag trid daoine cogaí man ísina mar sin hastíonm athrú isteach daint níos compórdaí sé seo sais traum bheith cathmh mar sin chun dul deo an marker uaine sa ar an mappa sé Dead Rising 3 muna thugas féin ára seo clé oh no bhfuil mo bhóta trí hinne agus tá sé pléascasús stom gofuil mithid siad an mappa wow agus tha glitch feachta gon hello bhfuilm séir nó bhfuilm fós ceangailta sa glitch agus táim dul siad an down agus táim marmh well bhí sé sin scanú what? Hammernash? Okay I'm hernash I'm a fáil báis ach I'm hernash cad thosta agus tha clíomh agam well bhí sé sin dasna a chlá iarraidh okay Zombie ooh Yaris ina gá letha ooh motorbike bondar agus sa nish car out sa dul some go den éon shield me lech le gunnas some so I'm going to stay at a timpo Asmus Lee le a hull an gnóach sa cos nach den siad go dtí caffeine with ein can go siad go léil I lár an mhóthair is cos a raim go dtí an áit so oh offered sé me chuirt siar ar fad ga ma aistear a hosnú a ríist okay cheasan an droid síl míad a ríiste chuúir sa há motorbike a gum mar a dúras mar oh félam don slí an gannát a lurí sa slí zombie okay am lece amach bhfuil an marmh oh no á sé hart cá a loadáil a ríist agus tháinim ar náis cad a íon me chum chun dul agus bhd éigen de fluúil á licht maint an-chuid bhí félam úsáid si sanna cín is fána cín DLC thugam is tíal me an cumthar an mótar sa anna yes muscle car se agus bhd éigen de chiá I California okay Tá bhfuil am a dul a ríist am síalt dul saolas soch an go bhéidir lom athrú amach as an armor sa tháinig Chomh ach níor go bhálum nuair dearnach mar sin asúla gom go n-áirmhóid lom an uair sa okay agus Norsa félam dul yeise sa dul timppel na luris agus chasna an drothil de raimid okay so okay a bhí pléascas sos timppla rom ach ní deir míad feic okay bus scoile som bliste síos ar nós nach léin bus sa chathair sa so Molta Gordy is ní léon Gordy timppla a heile siad gléadis an chathair ágant right so oh no an-chuid full ar ma bhótar oh I'm ceangas I'm taunta hey gavan nuas okay I'm cá mé ágant right tá míid chun bhéh an slí
ná habair aonrad. Ná habair aonrad. Okay, míad nach mór an chealachiad méidir eile. Whoa! Cá míad léim a thar an bhalla son. Okay, slán sa bhálta ríist. Film oh. Piléir sa cheann den zombie wachtsan. Okay. Film an motor blasa maint. Be si das tapig ach fiochan si sais lag. Címa cé chuad a bhar si. Oh no. Féad am dul an slísam? Féad gréil am dul timpo. Feidir nar ní féidir? Feidir lom, yeah. Uh-oh, I'm sure casa ní ceart a hógant. Cá míad casa timpo. Se sean sira sár riamh. Suas ceart go mbeadh ábhta casa yes sa. Bóthar dúnta de dáibh. Tug míad an staire. Okay. Nadidir bhéad an staire hógant leis an motor. Chiala ma. Come on, til suas. Tmáin. Ah, no bha. Okay, a míad nach mór an. Á míad nach mór an. Asmat lí. Brónarm zombies. Uh-oh, motor trí hinna ríist. Ach an uairsa, léime amach an am. Hey. Okay, tucha cheile, tucha cahar méidir. Dom go se díadachas stigus sa. Okay. Barrelí daraga, na a cada dhéanann siad son. Oh. Pléascann siad suas. Nos nach chuin bailile daraga cluichí riomhaireachta. Agus hámíad sa deire. Slán sa bhálta. Nes stódam go bhéidir amach le iad ag astrú stigus sa. Aha! Wardrobe! Yes! Agus! Inis is Mise Ken ó Street Fighter. Well, cad eile bheach uait. Díot an fiochannas na dí. Sfeil am gléasa suas ar nó zombie má hastíanum, ach nú ganéanú a chahabh. Nú burgánín cócrála dhéanamh. Se seán bhd a bhís a chahabh, ach yeah. Se seo an clá a há uam. Agus gom a cúpla áirme sa chun é seo chéalúra. Cad a há gcuine sa. Yeah, gom í teantas anchas bhíd. Gom í na chainad. Yeah, trom é sin. Oh, cam a cúpla bhd chahabh uam. Níl siad san roimh níl siad seo am a heile. Cad eile nach bhfuil málam sin. Yeah. Níl an gitar sa tastáid. Okay. So míad na bhdí sa suas ag spéic le gáníd sprúí a gcuin cleachta. Cí míad cad féile na harm sa dhéanamh gcuine na zombies. Cons go bhéile am an áta ágant. Yeah. Cheat and cool duras. Okay, zombies. Calciv. I'm olive, come on. So se seo Ken ó Street Fighter early at fiochan se díach an osa agus se seo an clá iad agus fórlam sa chluiche as to go an físeáin a hosnú le seo ach fioch dúras am hain tasnóma agus bhaimar síalar. So sé still a tír ar inis agus sa se fachta gom agus inis ní leon zombies timp zombies, okay. Síla míad a seardúis. Okay. Anna yes. Gánín leadarán though. Na a cad a dhéanamh sé. Okay. Roirte. Lig do macht.
sin má siad sa róte. Wow. Well, níl aon duine chun a bheith chuisteach am eile leis an stiffs ar fad. Ar a cailíonn se seo. Oh no, se caite uam. Cailíonn se sin. Si cléile bhí. Yeah? Oh, tinna se sais tinna beag. Oh, tinna mór. Agus, yeah. Car fad sí hinna ag Kenneth ó Street Fighter. Whoa. Wow, ceapta de dheicla glána. Lá míos dúirt. Whoa, fíocha seo. Oh, tá síl an count of saw gur lá nulg. Whoa. Sure, nos go bhfuil inléigin a stig im a chlíomh. Wow. So, yeah, sinné a chainod. Should did rising ibril at she and chi a ceann seach ar an Xbox héan agus an PC le D&E agus tanín selum mar chin tú nílam tríis marrán aimimena bhaint amach sa chluithe stoch a tuisce go na harmar fadsa gom agus barlam é seo dhéanamh go Joe. Gur magad a sfiochant agus féidir go gíim a sibh sa chiad físeáin eile. Slán go fóil. Yeah, it's attack. Whoa. Okay, damn it. Okay, tiger. Agus tá sé dúirt a gom. Whoa. Agus tá sé trí hinne. Cábhail mo gine leis an bag. Well, tiger with tá sé das. Am má cócaracht barbecue. Barbecue tiger sinné an tanam a bheith ar an físeáin sa. So má gine marv. Alright. Alright, so me seo ag dearras suas. Hey, fulas puinte skill. Go híbin, splálam crecin tiger.